den Death Metal hljómsveit. Fýluðu viski, fussur og fokku upp seti. Það þurfiði harðasta fokki basaleikarn á klakanum. Bassaskeppnan! Slæ bassan, slæ kettlingan, slæ í gegn! Nei, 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 kemur ekki til greina, Mattías. Ég borgaði ekki tónlistaskóla fyrir þið til svo færir út í dauðarokkið. Breyttu þessu! Mamma! Ekkert múður, Mattías, breyttu þessu! Eru þið metal hljómsveit? Fýliði drikki, stelpur og vera með læti? Það þurfið bærasta bassaleikurinn á klakanum! Bassaskeppnan! Slæ bassan, slæ stiki, slæ í gegn! Veistu að ég er ekkit sátt við þetta. Come on, mamma. Ég setti mér að sinna að ég slæst ekki. Ekkert come on, mamma neitt. Læti, bassa skepnan og að kalla landið okkar klaka er vanvirðing við okkar duglegu þjóð. Mamma. Svona breyttu þessu, Mattías. Eru þið hljónsveit? Fýliði hressa stráka og stelpur að spila lög? Þá þurfið þið færasta bassaleikurinn á þessu fagra landi. Bassa, Mattías! Slæ bassan, slæ á létta strengi, slæ í gegn! Sko minn, þetta geturðu. Flott auðlýsing. Nei. Áraðal einhverju góðu tónlistamenn eftir að svara þessu. Spennandi, Mattías. Nei. Flott! Velkomin í diktu. Nei. Þá hvað, hókus? Nei. Nei.